Mae Mari yn athletwraig sy'n cystadlu yn y naid uchel. Mewn cystadleuaeth penodol, mae hi'n gallu cael 2 gynnig ar glirio pob uchder. Ond os yw hi'n llwyddiannus gyda'r cynnig cyntaf, dydy hi ddim yn neidio eto ar yr uchder hwn. Y tebygolrwydd bydd hi'n llwyddiannus gyda nair gyntaf ar yr uchder 1.7 metr yw P. Y tebygolrwydd bydd hi'n llwyddiannus gyda'r ail naid yw P hefyd. Y tebygolrwydd bydd hi'n clirio 1.7 metr yw 0.64. Darganfyddwch gwerth P. Felly, mae'n cael 2 gynnig, a tro cynta, mae'n trio 1.7 metr, I tebygolrwydd hi yw P, a P, os dwi'n methu hwnna, yw I tebygolrwydd hi o neidio'r ailwaith. Y tebygolrwydd bydd hi'n clirio 1.7 metr yw 0.64. Felly, I wneud llun, mae'n naill ar y naid cyntaf, mae'n naill yn clirio, tic yw na fod, gyda tebygolrwydd P, neu mae'n methu gyda tebygolrwydd 1 minus P. Felly, os dwi'n methu, mae'n cael cynnig arall. Os dwi'n clirio, mae'n tebygolrwydd P. Os dwi'n methu, mae fe'n 1 minus P. Felly, maen nhw'n dweud bod I wedi clirio a gyda tebygolrwydd 0.64. Felly, naill mae'n clirio fe'r tro cyntaf, neu, felly adio, mae'n methu, a wedyn clirio fe, felly 1 minus P tlios I P. P am y tro cyntaf, mae'n neidio ac yn clirio, neu methu tro cyntaf a clirio'r ail dro. A mae'r tebygolrwydd bod hi'n clirio, hynny yw y cynnig cyntaf, neu methu a ail gynnig yw 0.64. Mae gyda ni nawr quadratic mewn P, felly mynd â P tra popeth draw I un ochr yn gwneud P sgwar yn positif. Felly mae P sgwar David dod yn o'r ochr hyn, minus 2P wedyn, a plus 0.64. Mae fe'n ffactorio, ond gan bod gyda ni ddigolion, newn ni ddefnyddio'r fformula. Felly, pwysig bod chi'n cofio'r fformula yn gywir, felly minus B, plus neu minus B di sgwario, minus 4 lluos I A lluos I C. A yn 1, B yn minus 2, C yn 0.64. I gyd I rannu dy 2A. Tacluso, wedyn gallwch chi ddefnyddio'ch cyfrifiannell. Mae hwnna'n dod yn naill 8 dros 5 neu 2 dros 5 ar gyfer P. Wel mae P yn gorfod fod rhwng 0 ac 1. Felly, ni'n mynd I anwybyddu'r 8 dros 5 a ni'n mynd I gymeryd y P yn hafel I 2 bumed. Felly, fi'n hoffi tynnu'r llun gynta I weld beth yn gwmws sy'n digwydd. Wedyn, gweithio mas, naill mae'n clirio'r cynnig gynta, neu mae'n methu a clirio'r ailwaith I gael y 0.64. Rhan B. Mae tabl canlynol yn dangos nifer yr athletwyr gwrywaidd a benywaidd sy'n cystadlu dros Gymru mewn gweithgareddau trac a maes mewn gystadleuaeth. Mae 2 athletwr yn cael eu hapddewis I gymeryd ran mewn prawf cyffuriau. O wybod bod yr athletwr cyntaf yn wrywaidd, darganfyddwch y tebygolrwydd bod y 2 yn athletwyr maes. Felly, beth sydd ni yma, mae'r un cyntaf yn wrywaidd, mae 2 yn cael ei ddewis, mae'r un cyntaf yn wrywaidd, ond mae'r 2 yn athletwyr maes. Nawr, mae gyda ni tebygolrwydd amodol yn yr anna, so felly I ni ysgrifennu'r tabl eto a dod I lawr cyfansymiau. Felly 22 yw'r cyfanswm y gwrywaidd I gyd oedd yn cystadlu, 11 oedd y benywaidd, y rai trac I gyd yn 20, a rai maes I gyd yn 13. A mae cyfanswm yr cystadleuwyr yn 33. Felly, yr un cyntaf yn tebygolrwydd amodol. Nawr, os ydych chi'n cofio,
Os ych chi moyn tebygolrwydd A o wybod bod B wedi digwydd, chi moyn y tebygolrwydd bod y ddau yn digwydd, rhannu gyda y tebygolrwydd bod B yn digwydd. Nawr, yn y sefyllfa yma, mae gyda ni y tebygolrwydd o wybod bod y cyntaf yn wrywaidd, felly o wybod yn mynd ddiwetha. Darganfodwch y tebygolrwydd bod y ddau yn athletwyr maes. Felly maes a gwybod bod e'n wrywaidd, felly maes a gwrywaidd, ni angen tebygolrwydd gynta, rhannu hwnna dy tebygolrwydd gwrywaidd. Felly, mae gyda ni, felly yr un cynta i hwnna. Felly mae gyda ni 9 allan o'r 33 sy'n faes a gwrywaidd. Felly mae 9 allan o'r 33 sydd ni am y top, y tebygolrwydd amodol, a'r gwylod wedyn bod y ddau yn maes o wybod bod yr un cyntaf yn wrywaidd. Felly, o wybod sydd ni ar y gwylod, felly gwrywaidd yw 22 allan o'r 33. 22 i gyd mas o'r 33. A mae hwnna'n mynd i ganslo i'r rhoi 9 mas o 22 yn ni. Felly mae'r ail nawr ten, mae'r un cyntaf wedi cael ei ddewis, oedd e'n wrywaidd a oedd e'n maes. Mae'r ail un hefyd yn athletwr maes, ond gallu fe fod yn wryw neu benyw. Nawr mae'r dyn wedi cael ei ddewis allan o'r maes, felly 8 o'r un ar ôl. Mae 4 o'r menywod ar ôl. Mae 12 felly o'r cystadleuwyr maes ar ôl. A mae 32 i gyd. 12 o'r cystadleuwyr maes a 32 i gyd ar ôl i gael ei ddewis. Felly'r ail un yn mynd i fod yn 12 allan o 32 ar gyfer y maes. A mae hynna yn llosi ei fod yn 27 mas o 176. A felly dyna'r tebygolrwydd o y ddau yn cael ei ddewis gan wybod bod y cyntaf yn wrywaidd. Felly oedd yr un cyntaf yn cael ei ddewis yn tebygolrwydd amodol, oedd e'n gwryw, oedd wybod bod e'n wryw, oedd e'n dod o'r maes. Felly, oedd hwnna'n 9 allan o cyfanswm 33, a wedyn ni y gwrywaidd o wybod bod e'n wryw, felly y 22 allan o'r 33, 22 allan o'r 33 i ni'n rhannu hwnna gyda. Yr ail un wedyn yn dim ond gystadleuwyr maes, felly 12 allan o'r 32 sydd ar ôl. A dyna'n ateb ni. Gallech chi roi fe fe digolyn, ond mae tebygolrwydd fel arfer yn cael ei roi fel ffracsiwn.